Bueno, estoy aquí. Ya va, déjeme bajarle brillo porque tiene un brillo a morir. Bueno, estoy haciendo aquí un video, una animación que me va a costar como una semana porque va a estar como 3 minutos ese video. Bueno, entonces dura 3 minutos. Es del pasado al futuro del Solar Barmaid Out, o sea, también como el secreto de Urano. Bueno, el futuro estoy más o menos creándolo. Ya saben quién es la nueva personaje, que se llama Nelly. Y voy a mostrar un poco. Hasta ahí porque lo demás va a ser más. Y en la parte, el último que sale ahí, el último donde sale Urano, es el más importante. Bueno, para mí más importante esa historia, porque esa parte de la historia, porque por si no lo sabían, cuando Urano fue asesinado por Saturno y Saturno también fue asesinada por Urano, o sea, ellos dos se mataron. Justamente se mataron. Júpiter y Neptuno dejaron a Urano, el cuerpo de Urano, en el cinturón de asteroides. Y bueno, con los restos de Urano se creó a Nelly, que prácticamente puedo considerarla como la hija de Urano, pero sin otro padre. Sí se entiende la lógica, pero bueno, no tiene lógica. Bueno, no sé, es algo rancio. Pero se entienda.